aira abantu baito atotiga getirianda omonene koranche igwekerero nigo tukorera mambia mobaso mogoroba nigo tukorera mambia mobaso mogoroba amakwere atonyarire ngaitoragende twebise aira abantu baito atotiga getirianda omonene koranche igwekerero maboko kiora beritukeyo kerotora umera negoro takanda banyora baibori sema meria yokobokiwa totero gotera kwa musa na kore kwa imano yengondi
Yesu mwana Nyasaye ntomorore nero mubaso Musanere ntomorore Elianere ntomorore Enokunere ntomorore Ababu ibonsi ntobarore Baria bonsi begenete ntobarore ntobarore Bokayo ebibe byonsi bikobao ama kweli na sekererwe ama rigata kobaroro ama kweli na sekererwe ama rigata kobaroro chintakana nchikobao obo borakati bokobao obo takati bokayo ebibe byonsi bikobao ama kweli na sekererwe ama rigata kobaruro ama kweli na sekererwe ama rigata kobaruro Tomorore sokorone tomorore tato mi tomorore mamo mi tomorore Tobarore, Bairi Baiton Tobarore, Pasani Baiton Tobarore, Abegeri Tobarore, Ongerio Kabegenete, Naito Neto
Abaminto bali moikire aseke nabona ariko baboria mwenyorera simo gwekanya kole ingie program ngo chakere na ile program ya bechi taika chinke tusako bae keke getambe turabe kisa ibere chioka tokore program nabona ariko gania ifamilia ikaranse ke pande ke kere mata ibigombire gatisa familia ikaransa roro nari ba korore kanesi baberete bia korwabo tutagite tokyake namasabo elinde lito kyake program mune bangire family ndagite ikaranse gatiaria sege pande keiga elinde lito kyake program bambangire gatiari kono wabona ari nabona ariko ganinya oro murisio yomo atokorere gusaba tumanya guchake program murisio yomo atosabere tuchake program na de kisa gato ane chinke chisa to kwenda 2 hours twakore na ile ko wabunta gete chikwaya walimo ikira moto wa marieta chikwaya elinde elio to bairi baga ibali nene na matera karibu ndia mona seli baga tigatoire virangali ya sosaba omo chenu omu ya tatanya sai dia mona seke ukiugo gima gwatanya ora seli tukoria rero Romo chen tu ikira senke munetari kawaida ito korona seke ko para ko wana mo choro Romo chen mo jaga tore program yen tukoria rero Basa lotra via na watra ire via ko senke ndu na tu ikira senke Otra chake mero veli tukoria rero basa romo ko mo chen watra Neke tra ko le via ire tari ali ba kuna ali mo kre goro Ko ba mo romo chen tu ango sabo bana mu ko cha senke Aso moibori gongana na boigo moibori bonsi baja ko wa kana waro wa ko boiga mocheno nya ko bale mi na ndo wa ko semeri na bada ya makweli ayo bo mamboro macheno to manya no mare miole kwa met kurikan ngan boiga bono kwa miole kwa mi ko no ta mo sama se ko ya macheno to asa ira ba ni wa ka se ko ya ro bara esenjera mo se ri wa chanchera ande kiro tra ko mo yo yan to ko ba ke na to ko mo ke ri Pasabira ya maka serie tadi ya so kisro mwali to amen pia mana oya minta sama-sama igana to chagete pasto mai ngayore pasto mai oya minta mai nabona ata geto ichaiga okaribisha bageni bali bakira senkeye na bali benke onsi batevinga karibu emero bibona ngo chakere elinde tomaya kwenda ukeseme karibu basa Biamono abami tuna bakwandiria sirikare Yesu biamole yo como bakanya sae na kumuimukeria iguru anderi to idero ngi na igere tuwekere na lengere jikasi nchiane wale nkora enda tuara sigie kanisa
kanisa ya erego chibonjali gaiga kwa musando SCD yango totera ngwamo iba etinga lose lakini ima etenga akilo abanta bange bakomanyite yatotera wakanyasa moto lendi movake marahika waka Yesu wako ikomuya amen. Abantu baminto chinga kiechi ne chinkomu naende turoje chinga kiechi nga nonyeno yoterebe kabuya magana makomu igoni gonkwira nelinga mpia mono kwa chiri abaminto mwachire tosange asiri tukiria rero omwana oyoro mocho korolione onyarite kobagakora ono ngwakira nani kanisa mpia mono okoba notora moga tugusanga masaba asiri tukiria rero igona abariganiri mwensi kerangorigeria segetabu kyomurandi kianda isano ngontebire nga onde bwensi ole moyo nga nakwe Bwana asifiwe. Igonga twesi buna tura nantukwe igonga inkie gototeberiga tuwe arigani nitutwe pange egere tukuru enseyi tunyore ngani gotule buya okobe enseyi ni gotule kwachiri emeroberio monene ase bari bamanyire Nyasaye igonga wetero omwana oyo namanyire nga oyo tabwatie birengere bya nabaratwari birengere bya ase litukeri lya rero unyare ko bagokoremereria naende omonene anyare ko bagagokonya ntubune family enkeye bange mokomanya amatanga narenga lakini niga akorere twari mucho Nairobi igonga nigo barera ande singa kienke umwana oyo umucho kororia kanyara ko bagakorara kagaiga nigo tugusabanga munyare ko bamugo tusabirani buna ntwe family na ekanisa une ko nyara ko bagegotena mu pastor nyare ko bagokwinyure nkeye ngomu mogaka taiyange nere yamobere testaili lakini tunamshukuru Mungu kwa chilimbu yale tunaendelea kuwasiliana igogese rere yo mochokoro lyo ito sokoro yaye oyore bone sokoro lya nara wea isa wea nadagenderete gusaba naende wariganiri bonsi pi barimo gochagaiga ekere motoroche abaminto mbararia murabanene akina isa kanararia tauti mbararia nabande igonga eiwenga omugakaratemo omorisia from Gekom SDA Church no ari pamoja na inwe igono turamo igotiga tubwaterane tunyare ko batugusabirana naende Nyasaye tigarega ko bakwa aita isa inigo gaki tigange omunyakiruge egachinga kichingororo egere atogendie okobate kogenda ale mono atogendie egere tokore celebration mumaite ngekero omonto akure sometimes iko randa abantu bangabono ifaita kingi omonto akure celebration nere gokorwe inere nyangi yayo mwali tunampigia kweli na tunasahau kwa sababu siku moja tutakuja kukutana naye. Kwa hivyo Mungu awabariki. Nimewakaribisha kwa jina la Yesu, mjisikie mko nyumbani na takapomaliza tusiende hivyo tu, tutaweza at least kupata kitu kadogo alafu ndio ufikie nyumbani, yani chakula kidogo hivi. God bless you so much as we are celebrating together. Aso mwana yo plamwe ita unyara ko bagakora. Asante sana. Kuyamano sana Pastor Omae.
asa magana ya mayo kolemia na ende nabotoka netia magana mororo munayo chikwaya nabonga kitemanya kwetayarisha tinda nyora list ye chikwaya iwa chikwaya nabomba bekerete ni bagajaino kanya kwetayarisha kono ninde etenyoro murisio yomo kurwa gekomu murisio yomo kurwa gekomu SDA church nyakaro na bagotenena atokwanere kurwa boto nyoro murisio yomo kurumenyikwa SDA church bake bate niba debi na toko genda so wana unta kiritege kom omurisio yomo kurwa gekomu SDA church karibu nyokoro. Yamana asili baga munyakerugo nale goteba ase family yo mugakarate mu oyorare mungina Mary mana abana bawo bonsi abajukuru na kikanisa kya ikiraiga aba amate n'abasani yetaliane nkoro kwelkana onyando oyo mobwa balisi ase kanisa ya Konku SDA astinga kibune chiga kire cyokorera ukonene n'omwana Samuel twararire eshere yaye yitkoria lero asango kwa nali gentekemo ekikiale goto igorera elinde togendereria omusangerekano oyo buna munyakero banyu bangire ebinto bibere ase gitabu kia Matayo 11 ebifungo byaye 28 Matthew 11 verse 28 igagoteba incho asende mwensi abo mwarosire n'ekigurube kindito naende odiyeira ng'ana inche nimbatimokie gose nimbatole ensi etomenyete ebwate challenges chinyinge marwaire naro amange aschinka chiaito marwaire nara asenka no na asenke yetole omolembe tuyo amakweli naraya twarorire basongo baraubateba okomenya bwensi n'obugima bwabeire obokongu bakorokanga very hard economic times tomenyerete ona kiekogera nonekera Yesu alenga sensa kworokereria aboroki bubaye he foresaw this akayaroraya ekekora twale kwaliga ni utwensi asiri tukolia lero nase mambiyida ekera toko kora eshere y'umwana oyo Samuel Yesu gago turangiria tucha sale kuna tuligo and in our hearts ntobwate oburito bw'ekigurube kinyinge kyato chandire nande kigo to chanda asubugima obo and that's why this morning yago to invite come to me all ye that labor and I'll give you rest utumoko kuna kutoganetie ime ya Yesu nande ime ya yego muremboro ime ya Yesu igago tuwariganiryo omogoko utakoera ime ya Yesu utwarigane koba asenkeri ago twariganiria tuchikire etatware amangana ya turoche ara sense yiga bana banyasai wala ambao tumefika asubuhi ya leo pamoja na familia pamoja na pastor wetu Pastor Raban tumesimama hapa kusema ya kwamba Mungu wetu ni mwema yani nonyere iga tukurira tuli nogo kumia that the Lord is good egekogera
otoire libageriga komorora buno mutori yitu kefungo kende ekingo jigokorere rinde program yegende bwanga soko setie tembo na ndinkire ekero Yesu akogenda iguru bona aboro kigubali n'ubwoba nga kitogo cyakoba kwabera umwarimu witu bwo gukumya kwabera umurayi witu bwo gukumya buna tuwabere komo kwakolire bikone binge tutale korora nga kiego kikoba. John 14 verse 1 nerege goteba, let not your hearts be troubled, believe in me. Horo chako batenga timui chana aschin koro cheino yabago ichane geko gerako genda. Nande in that little translation barora ba obarora buna balengereti obatebya na achire kubaroseliase. Nande keron kubaroseliase ninkore kinaende ninchiche elinde ncha kuboya mbaira senkeria. So wana wa Mungu asubuhi ya leo tumekusanyika huko as we reflect and celebrate omwana oyo moke mwana bu omochokoro mugusiaden omochokoro olia inga nyasao ito nabwate gange nene asikiro yo muito tuachero bugimo boboke andi nkogenda turasaba ngaba nene bakure be miaka menene abi miaka ya gatigati amakweli na makweli na handi nigara maruro more especially to the family. Tuko saba ngobuye bwa Nyasaye asile tukeli nas chinse chiga ne program yebunero beiri buyayiga ngomonene Nyasaye atukonye e program yeye ebe yobu ororo e program yeye ebe ne yokumubaka Nyasaye asekeregento na umalisira temo wherever you are. No toroche na into to akorolire in the spirit. Get encouraged inga Nyasaye ito na abuate kiringi nchege kogera Yakoba elindole maso manene. The family among na meli ne team ya oyonsi get encouraged in this life. Nyasaye ito tebire tito ichana is coming very soon utuya chigurube chirito buate otebire tumoirere chigurube chiamarroire chigurube chiga chiogotatuaro morembe chigurube chiebitina chigurube nonya ni chiamakweli. Indeed niyo chigurube chiebibe elinde o promisiri nga natotole chigurube chiga anda gotenga igira korwa sende 29 eli Matthew 11 ngere igaro muororo the yoke ngakibakuliroka seke gusi di choki gose di korogotolia ye igaliri yororo is characters obwanchani bwaye ne chimbu chiaye ni garo muororo. May God help us this morning kuna tuacha kireiga inga etembeye na beko genda igase eshere y'omwana tonyorogotera twanyore kefungo elinde pastor anyole libagato somere lingana ne nyangi y'omwana oyo igegendere buya. Hebu na tuombe sasa kwa kumalizia. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, asubuhi ya leo tunatoa shukrani kwako kwa sababu wewe ni muweza yote. Na zaidi ya yote katika hii familia ya mwenzetu Elder Wilfred Latemo na Mama Meli na watoto wao na wachukuu, the brothers and sisters of this family na katika kijiji hii, kwa kweli umeona asubuhi ya leo mtoto amerara Pramel. Tunaomba Mungu wetu uweze kuleta faraja ya kipekee katika hii familia. Na zaidi ya yote umetuita tuweze kuleta all our problems to you. And indeed you have promised utaweza kutupatia nafuu. Tusaidie asubuhi ya leo tunapoanza na kuendelea katika mkutano huu, jina lako liweze kutukuzwa na zaidi ya yote uwe ni faraja ya kipekee katika familia hii. Jina lako liweze kutukuzwa. Marafiki wamefika na wale wanakuja,
tunasema ni asante. Tumeomba haya yote kwa jina kuu la Yesu, na kila mtu aseme amina. Mwenyekiti. Buyamono sana Mauricia. Samangana mororo kwa vekire ayakole mie family. Na ende tigangira chinga chichi nyoro Mauricia kwa menyinkwa SDA Church. Just a word go just say family. Menyinkwa nyondoro mwakilishi libageli nelia ino. Karibu sana. Na ende nabana kusaba oria bwato gotera kusekwa ye bwato gotera abo ndetera marieta erinde nalinko bari bagabia kamuranji. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamujambo. Biyamole. Anyamole moyo korango ya. Hallelujah. Tianda bakwani buna monyenye. God is good and all the time. Igonga kiamineti. Agote banyasaye numu ya karaire te chikura ne karata kora tiendo ki. Na intwe karotura matanga tikatote benga nyasaye numu ya karotura matanga ne karotore Krismasi karotobere tia mandasi. Hallelujah. Nyasaye numu ya, by the way. Nyasaye numu ya. Nyasaye ngakiale. Anjembi yamana singenjiri baga umunyakerogo. Erinde lyo ndi presentie kanisa ya Menyinkwa. Onara akiri akendole gusenar ondenare ngome lile chingunjara mona kumbwa. Erantu bwata barisi bande abanene abatangani. Na nenu mulisi umutangani nasa bedeli baga ikoronga bwata matanganga manga kyanga tato. So agate abatale kunyara koba. So na bonta kete ko mo represent in a way. Erinde njente ebe engora yane. Egituaja no kolemia. Karake igantara ngaini anatebia umwana uri wa buturu. Namatebia mwaka 80 ya kana aroje sabo igakwete. Mwaka nari kuri kusabo igose Italia bane mba muikerete. Umongino mwa musubati umwa abana arore goja kurwari rogoro. Onyali wuru ari kiogoro manyete kolera. Bandire era mumaiti kolera mumaite gochura keiga. Ukolero ereso mugano bw'omwana omwabo bwensi buna iboretwe na buna akarata gendo ki akinete na buna itetwe biyamole ekero tugoja matanga abange mbere bataikumanya ngi bagoja bakore gendo kieke bakore kwaeresa baka kwabukia magombo asatarenge gukora gendo kieke kubukigwa gusekorrekana tubwata abantu bale of that type. Lakini ase gitabu kia Yohana 11 ebibungo 19 ekero Lazaro akwete abantu mbaje to batali bake ngozo mere gitabu iki nani numuri bake bana nabarraiga agiye batata onya muri singonya kujande na akie batoro jine sukuru ngale ntigerete ono gigo kongera lakini gatebe 11:19 Yohana inasema watu wengi katika Wayahudi igo balenge goja asemarita nango gogorogi. Haleluya church. Kuwafariji kwa ajili ama kwa sababu ya kufa kwa ndugu yao. Ni kila kingagerete mwajira. So ninajira mangao. Omwajire asengenje umwana olia Pitris musubati umintu. Che musubati umintu kumurukeke kusiyo pastor. Unamo numungino oli mama meli. Inga problem. Mupasto yoma alikurandi asegeto omuntu ndagaja. No yole odinde kwa akwete omutinyo ara tutokubanga matanga. Nali akulira kabisa ngangi mwakolera iga. Pastor kubulinga nkiuta achira kuruga rolere ogocha kutuogerera lero. Ikiagere wiki ngimanja aro mutinyo mugimano orengo kwarenga okora gento kieke. Kware korera bono tojeti ndero gwahikire abantu barenga abarerire bapoire naende nko bayeyuzore muna kwabekiro muna kwabekomorero erindo bwati chinyeni igaso bwengeti gato baremie ende Yesu. Mungu awabariki. Naenda toka ndo semende
iwonga na batoko ndo muroberi onge kabireyo ndagete nyore omuponi yomo korwa nsemo ya representative Korunyaura SDA Church nyokaro libageni elia ino Nyaura SDA Church ekero Nyaura gukora gukwana ntonyora representative korwa Ebate SDA Church abanjwa abapwachira igasi ngicho yomoyega bumwana mocho korori bwenke yo yoraire ko bakwani bwa irire buya nabo tugukwanania pia muna samba tera arura iga pia muna seri ngana ria beri gukwana balisia na inche nabo nale koleta pole yane korwa sege tabu ya Saburi 46 omustari omutangani wiko yo gatatu nabo nale kuganyo mosomi ansomera keigo Saburi 46 mustari oyo verse 1 2 3 Monode bwesera bogosoma God is our Mbia mono asenge njo twegule buna asomire anene chinga kichinyinge nabo togotwara obwoba ekera mangana buna ya tonyorire lakini ekera tokire na samari kama chenu mono bune getabe kia Saburi na nchenkonde mikere nganya sai no botamero bweito ne chinguru cheito chinga kicheme chando ngana ande botambe ni garange gotokonya amaene na bonta kete goteba ngatika Nyasaye abo botamero bweito ne chinguru cheito ikiagere kera mangana buna ya nyore abeire igotoko baboba nande twaboru chinguru lakini ekero twainyure nga Nyasaye ito no aramo na intwe nande nero botamero bweito igotoko lema nande twatwara chinguru ase igenkeye nari kobatigera Nyasaye baremie naende abagitere ase chinga kibune chiga moseseniwe buyamono samangana ya menge naenda yago semelyo kora ingi bate na ino bagani nondira ebate Morisia Charles nabo gocha korwaro ninji gokonyora gekomu women ministry pato gotera time gusona gotera mura atware lakini naino mukaribishire motwaiga gekomu women ministry. Asante Chairman, our first senator asokonyora libaga ngiriri bageriga asabana bonyambu minto abachukuru bane bonsi amura bane bonsi bonyambu abonta eteko irari bageriga mbalemie mbatebi ngachinga kichita so bwiko bwensenga kichire chinyenge mbati biti sire kurwa so gatera gokoro kwa Number 153 asike gusiba arimo ko bwate. Number 153 asike gusi eri goro totabwati ko restart manyeti asari ati ko agenda. Number 153 tabatereke gusi naende chikwaya chiachire busia naye gokonyora libagiri otero gatero kugunga naye gwaterire sikwaya Bogima buyo bwenge bunali torikowa bunebigare byoma obe ange matukonko erare
nababe batugutwe maberanko erare obeange. Chorus. Obeange, obeange, Yeso gakorangeria obeange. Te van a se vive que se lina que se cue. Vire robia umbosa obeange. Visi chavia visi rabasa. Bagota torinenga kentambe obeange. Nyasa okorangeire tiga ogotayaya. Karwe asobo siru obeange. Obeange, obeange, obeange. Yeso gakorangeria obeange. Gote na se vive geserina gesekwe. Vire robia ombosa obeange. Ye omonya vive iwe diogiria yeso. Abaigoro bago ke obeange. Tamakoro mosunte we oro kya se yeso. Chakoro gendo bono obeange. Obeange, obeange, obeange. Yeso gakorangeria obeange. Gote vana se vive que sierina que se cue. Vire rubia umbosa obeange. Aki mo gote aso gote ruko. O gote ruko bono ngukware gote bi. Dintu gote bi. Tobe ngaki. Tobe ange. Obo gima obo kolete gentoki. Oboro obuya obuenge. Ege songo sokotero kokotenga. Life at it is best. It is what? Too short. Ikawa nanga bana banya sana tubuga tinga kitugu chesa na chirocho. Karo tu achire chisemina bune chikati ato inyoria. Tuamanya gosuka ange mono kuchia se Yeso. Totame kuru aso musunte. Tuwe orokia se Yeso. Noro gendo toko chaka lireli. Lireli toko chaka. Chako rogendo bono iga. Toko chaka rogendo bono iga. Yesu ntayarare gogo pokea ende lindi togende nkantwensi tochiko tumuka asenkeri atwagacheire enkanere Yesu atwagacheire kulingana muno mulisi akwana gitabu kya Yohana 14 gesiria kama gotiri mboke gotayabanga na achire gokora gentoki kobaroseria ase na handi bwango gani nkore gentoki eke ninchiche ende linde mbarosi asende nche na irumo kore gentoki eke. Kine bono manyete nyacheniera na ato bekerete bimopira atoko na gwaka. Toko na gwaka goko butina tina bori bwanka muboroche. Totebererete mwaka bogonka korambori ngarakini no mate sege sielikie ye kanisa keberete. Abo bogonka korambori. Mama to bogonko kaberegesa. Gare ko boringa no manyete ge sieli. Ye kanisa asekeberete. Onye bono to manyete go chakera rero yenda na yori ye kanisa asora abe otori enkore yao. Ekero yesago chicha ende linda ato ile twensi inkato chigo tumoka. Kitabu gya Batesalonike yeli tangani inye 17 togego tebaigo ayo origereri go ika. Ntota ge tiko batebigoro yabo bakure mobe muna bali mutakole tigento kieke. Muna abatali omotali no gosemeria. Tigato ege no monene tomanye ngachinga kitoire tosemeria omonene neba chinga kinchiasa leka abana beruoti. Etoka nengani gotora soko boko kwa monene. Aba Korinto yeli tangani 15:51. Ngorio yego irata somere. Buku yeke gusi naranga bana teria. To somere buku yeke gusi aba Korinto yeli tangani 15:51. Aba ngara nara abwa ma yego kwanira.
Tosomera yo bwate bukuyeke gusi. Na ine chichira ase simigora. Yes. Bono ligereria oyimpauro gukwana. Ligereria yanko batabinge ntokieke. No bobisi. Aha. Umolisi tenena nario bonse barakoigwe. Ligereria yanko batebia no bobisi. Banyanga ntori chako kutwensi. Mbale karo yesa kugoira ni oboruti bwaye. Liria gota ase katikati ya mare abande mbamorore bali moyo. Aha. Twensi na toncho rukuru ase mebere yegokwa to egwe yeta gokora gentoki. Yeta gokwa bona lakini mobere kikwalo cha gwanja. Oyo buoko kwa osoyo otagokwa. Aha. Ase kerege sinini. Oko miami no kora mukia. Ehe. Ege tureri abana ba Nyasaye kyo moerio nkebugeri tukelimo. Aha. Na ba kure na babukigwe. Mbaba no gosareka. Na intwe na tonchurwe nto sareka ekene na abana ba Nyasaye. Na aroje ko batebikuru abana twikaranstega. Tomwege no monene. Na kebe kikira abasida ikeya mere bosio. Ekero twege ne to monene aina bangana ko letenga kya bana beruoti amangana ara maya igobono nabanari guchegwancha na nchembale migwikira igo Nyasaye linde mwana meri na bana ba abachikoro bane bonsi Nyasaye miasi chinga kiechi no nyama kweli agotochira gafura muno yo minto makwa na alia maene mbugango igarukoba na anda achire tiga Nyasaye bika baremie no ene gitabu gya Saburi 121 gegotebanga ni ndigereri gochiase bitunwa igoro nga igo soko konya kwane korarwe ogokonya kwane okorarwa ase Nyasaye oyo tongeta harari igoro na ense Moses ni gweto sabe omuyana ende tata Nyasaye buyamana asiri tukeri buyamana watobokiri twensi abutwakire gosudia ngama ene pramweri yo lenga ase amana intwe otimbokire kuraso bweko bwense bono nkoira ne gwara asiriroba ase gwatongete mwanya abantu kuru Nyasaye na into abutore no moya asiri tukoria rero tonache bina bito bya boronge ne abantu arara turasoka bwo manene twasabire ngo mukutano uyu Nyasaye no yorinde gwikoherire Nyasaye ito no rinde nkeye no yetana na marayika baba chenu Nyasaye ito bayorinde kurubono gwikakarira kare twasabira aso kwege na ngekerura asikirukia kyobonene na ase nyumba ya mabira asa wendera tukutusabira obutukono mugaso gwatoigure ande gwatoiranirie na kugosaba gwaito wetera ase rieta ligiya ryobobwiria Yesu oyo ro motorio ito. Amina. Thank you sir. Morisi Charles Simbuyamano ande bakora muruka chief governor Chwe Charles mugabano mutangani Kenya bono women ministry ge komu ngai moberete ke komu women ministry dibageneria ino mbwango toko genda mokumia meroberi mbwange ko genda kokora turi Yeah.
Amen. Na kimara teba. Batari rebiya. Na na wanta kete toge ndika birejo. Ke como Adventist men. Moro. Welcome. Adventist men ke como.
jengo lyoka. Enseya makwelitayo, enseya bolorongo iyo, enseya metandoteyo, nomo woko broka, nomo jengo lyoka. Enseya makwelitayo, enseya bolorongo iyo, enseya metandoteyo, nomo woko broka, nomo jengo lyoka. Enseya makwelitayo, enseya bolorongo iyo, enseya metandoteyo, nomo woko broka, nomo jengo lyoka. Amina mbuyamono ke komu Adventist men asawatero kukuya. Libageli kimete kusinyaro mukwani oyo mokorwa kiama bundu Catholic Church mukwani oyo monyoro na bagotenna gocha kiama bundu Catholic Church. Tindarwa Nyaura Catholic Church, Nyaura Catholic Church mukwani oyo monyoro na bagocha gocha biamono mwangu serere meroberi menyinkwa PH mukwani linyoro na bagocha gocha biamono pono menyinkwa church choir karibu na banda tetogenda igo mokumia abatoko genda igo ngange tore gukora miroberi ngange pastor nyakwe yarigani tubwate giteka chinke sana eyimenyinkwa church choir na inu togo tero komo tumaye korore sto korori gochi. Kila sekunde nalifahamu jambo hili ndugu, kwamba iko siku nitarudi mavumbini nilikotoka. Zamu yangu itakapofika, historia yangu kukamilika, najua nitarudi mavumbini nilikotoka. Kila sekunde nalifahamu jambo hili ndugu, kwamba iko siku nitarudi mavumbini nilikotoka. Zamu yangu itakapofika, historia yangu kukamilika, najua nitarudi mavumbini nilikotoka. Nimtumikie Yehova ningali mzima, iko siku nitatoweka. Nitakapolala nilale kwa Bwana kumlaki, atakaporejea kuwachukua wateule wake juu. Na mimi nikaze mwendo, zamu yangu itapofika, anikute niko tayari, kwani nimelala kwake.
Nimtumikie Yehova ningali mzima, ipo siku nitatoweka. Nitakapolala nilale kwa Bwana kumlaki, atakaporejea kuwachukua wateule wake juu. Na mimi nikaze mwendo, zamu yangu itapofika, anikute niko tayari, kwani nimelala kwake. Angalieni na waambieni, siri hatutalala sote. Parapanda talia kufumba kufumbua, tutabadilishwa. Wafu wote watafufuliwa. Mwimarike msitikisike, mauti itamezwa na kushindwa hata milele. Angalieni na waambieni, siri hatutalala sote. Parapanda talia kufumba kufumbua, tutabadilishwa. Wafu wote watafufuliwa. Mwimarike msitikisike, mauti itamezwa na kushindwa hata milele. Nimtumikie Yehova ningali mzima, ipo siku nitatoweka. Nitakapolala nilale kwa Bwana kumlaki, atakaporejea kuwachukua wateule wake juu. Na mimi nikaze mwendo, zamu yangu itapofika, anikute niko tayari, kwani nimelala kwake. Nimtumikie Yehova ningali mzima, ipo siku nitatoweka. Nitakapolala nilale kwa Bwana kumlaki, atakaporejea kuwachukua wateule wake juu. Na mimi nikaze mwendo, zamu yangu itapofika, anikute niko tayari, kwani nimelala kwake. Nimtumikie Yehova ningali mzima, ipo siku nitatoweka. Nitakapolala nilale kwa Bwana kumlaki, atakaporejea kuwachukua wateule wake juu. Na mimi nikaze mwendo, zamu yangu itapofika, anikute niko tayari, kwani nimelala kwake. Nimtumikie Yehova ningali mzima, ipo siku nitatoweka. Nitakapolala nilale kwa Bwana kumlaki, atakaporejea kuwachukua wateule wake juu. Na mimi nikaze mwendo, zamu yangu itapofika, anikute niko tayari, kwani nimelala kwake. Mina biyamono eyimenyingwa church choir au barure ase stage. Timenyeti ninyoro mokwana likoru getutu SDA church. Getutu. Koro masongo ya SDA church ninyoro mokwana likoru. Omoturumesi mbaro. Onde nare kuru moturumesi. Biyamano. Bono nabonare korangeria. Ke kwa mchurch choir mochi no gotera okomo arafu kurwabo nintumanye stokorori.
Gekom Church Choir libage neria ino. Negasicha, amai nego na nanchire, dekorore kanamagya, kyare kanamo wasobo warawa, kyokyo kyaruruka, ningere oranyare koyamara, amatuko aye asenseye, yaya ondeta yo oranyare komanya, oyabito ereke ange, obohima womoto negasicha, amai nego na nanchire, dekorore kanamagya, kyare kanamo wasobo warawa, kyokyo kyaruruka, ningere oranyare koyamara, amatuko aye asenseye, yaya ondeta yo oranyare komanya, oyabito ereke ange, oyabito aye minyakaranga ore weyogi, ramadene, dote mamande kyagera ayamande toko manja, yanchorero, oyabito aye minyakaranga ore weyogi, ramadene, dote mamande kyagera ayamande toko manja, yanchorero. Enya kumongo aetu enseye, nemerongo etano nebereyoka, kera etanye bemerongo etano, netato naideyo boloro, geseri atende no monene, moturare moigorere corazoe, ora yeye se querera coñare kana, olvito ebeke ame, enya kumongo aetu enseye, nemerongo etano nebereyoka, kera etanye bemerongo etano, netato naideyo boloro, geseri atende no monene, moturare moigorere corazoe, ora yeye se querera coñare kana, olvito ebeke ame, oyabito aye minyakaranga ore weyogi, ramadene, dote mamande kyagera ayamande toko manja, yanchorero, oyabito aye minyakaranga ore weyogi, ramadene, dote mamande kyagera ayamande toko manja, yanchorero. Oyabito aye minyakaranga ore weyogi, ramadene, dote mamande kyagera ayamande toko manja,
Buyamono sogotero kukuya. Igo narito chiete biya go narito toko genda biya. Minyingwa market ni nyoromo kwanerio yo mase chiro. Minyingwa market. Okay. Tigana angelio omokwanerio omokorwa se kanisa ya Maranatha. Maranatha Church. Maranatha Church nyoro mokwanirio ya makorwa roro. Asante, haleluya. Tumusibi Yesu Kristo. Nyasaye no muyabotamba sengicho natwanjite. Nje nago kirugune sidia sa materaro. Tenga mna Pentecost intwe bana ba yuwe kere bale goserekea bakuli na kunywa setani agaja gasoime akabaita gasiria. Lakini na inwe sidia 90s ilikuwa hivyo. Ilikuwa unaona sidia iko chini. Lakini Bwana ameanza kuruta eliminate charge. Maana kie na nini mchiandae msipokuwa na macho. Tumefika wakati setani anaandaa vita. Sigonche Maranatha mupasta tari ngang sobirare. Uyibogeti itondo goraiga. Lakini somere kitabu kia Luka 41 19:41 kiyuwata sinine sugwanja 19:41 19 verse 41. Dete ukwane nteke sinini asengicho chisa. Abantu batete kumanga Nyasaye gukwana muna Kristo gotebanga kumugo chakoraya liro mumanye mweli bense no gucha kwa Kristo. Esitie tabuka ira no bani mwabwate. Takobwa ngangu akumure usena goikamba itetwe babani beritangani mbanyore tomorembe na inuira naye ira no motatebya mangana kurira abantu morigerie bichana ntubwati the next generation ya morochi. That is why sengenjo kwa iruri ngana eliogyo kwane kwa libisire sigo kwana ekia amangana abatebete stimo manyita amangana mono muna gokira matera maya mogotera buya inu muri gotera singeri ndu twaletire singeri paka yasoire kanisa imo muntu aguchiesa bakwara tari kanisare campaign ingenere yingenderete bachakire kunganga bakabandukire obera kine campaign nere iyo tutige singeri meye kanisa omopendo nyekura na bere igo na bere tutige ligeri aba bamintura kini nkanga matoguchikobna bakogenda buya ngora igo egere togende ngekiara Nyasaye mochokonoro singeri asoire kanisa na bire otenga segio chakira matabao somere gaki ngoja gwaku ni mugoyungu waku monte Eraga chigo ikange ego tebaiga eraga chigo ikange akarro mochi akayoireria mariga akabora onye nkwamanya rero ayare koreta omorembe korende bono obisekire ase amaisao. Some Timotheo yakabiri sedego tebanga Baura komonya Timotheo komotebe matuko mwene bechinga kichobo kong bantu betogi banjete chibesa nando morembo umanye kubura isoko sukakeiga ngosinyugukwa na no muntu sekunyora kende buya ukuno Nyasaye nabagukwana igo inkioro chaye bona oise kuligeri chensi ngento yaba jensi muna baminyoka mukarra arabe kera bakura bagasoa Tanzania bagasoa kosongeza Tanzania lakini abantu obaligerete bakaronga nabo ego genda igo uri Nyasaye uri gukwana ngakumogo chakorayo akama goteba iga ekera chiko ikange no muchi Jerusalem gorenge iguro akanyoyira marika gate Jerusalem
onye ndiri kwamanya ugotorika kwao korende ensango uchire nabono nero njaigete lakini ubani urika bokoreki wiranire bono igamose kori Jerusalem kurwanire naro jaba Kenya bakwandamana abakenya tugutinda sinini bakwandamana nga Israeli nkiegoitera Gaza bono gosoma mariko tukumanya nkikegenderete umanye nkinyasago kwana nyasago kwana emeba yenu gosago kwana ebyokorora ukunda kukwana kwa Nyasaye tiga Nyasaye seseni Yesu ngochale ntori kujigwatanikana kanisa tujigochama mbiamo nasengi yaya amen mbiamo no Mr. Olo second asenkwane ya engia bono ndoche ngango ikirangaro moelio tigange umukwanelio yomokoru Deliverance Church kurwabwa agokora nimbate bestoko genda bono ndoche nga pastor ngechitaika ikomichoka nabachikongisana igoro ransanga pichirao Deliverance Church akitoba bengake asengi toy humble time pastor nera arandi basimbi yamono nanche kwira ni ribaga sengencho yo munyakerogo nabo igo ne committee nabo igo rende abatuachire asengencho yokoa family epole boiga sengencho nanche ntabu mutambe asengencho taite program enyare kogenderera abonari gotebanga samarieta no pastor Julius Yoigo ekanisa Deliverance ase tubwate umurandi senior pastor Choni Omae ase nchire kogenda masungalia boigo naende nigaro yomo iganonye karu umurandi aro yomo bwe family ye nyare koba egosiria umwana iga na intwerende buna tuwachire ni maite ngabande ba mintombaro bali to gushirikina barabwalia na intu nigo tuwachichanga egere na intwe tungane na inwe ase family ye iga tunyare koba na intu to kurupore yaito na gotebanga Nyasaye tigabaremie chinga kimune chiga ekera ya nyare koba boigo na inche kingo kolera ase chinga kimune chiga ni karanse nabona ari gotebanga ase gitabu kya umurandia kianda ekebungo kiaye isano amariko niga gukwana buya inga mtwe abatore moyo ni ntutumanye tenga ntunyare koba na intwe tokurwa sobugimo boiga kuno umwana uria anyare kobokorara gusanyare kurwa sobugimo bo lakini ere bono ikire gukora orogendo bono ekero amarika goteba igo nige gotworo kinge kero tuachire ko abaminto pore muna litukuria rero neri na intwe tokwira nerera gotebanga ndoche na intu bugima bwito na intu nabo tubura baise gutokanga na intu ngoyeta tole togende kwarigania ubugima bwito tububeka somo nene tagete gokorera ngo tebasi gitabu kia Luka 15 mo ekero gosoma umugano noru mutambe sana oronta nyare kuyukwanira bwensi ucyakiri 19 marika agukwanire guri abantu babiri guri yumunda no mutakara saro lakini asena arororo ikibungo kigo cya kiango kisana kero gosoma emeronge ibere na isana ibere yuko mina isana emo emeronge ibere na isana ibere umunda naririte abantu bamwabo ekero anyorete ngosoire asata bwenere tabe akarora mabira agatebanga umonene kwari gwanja singinjugani nche ninsumbogete kwari gutuma umuntu ase nyumba yaito bamura bamintumba karo batano abakurere igobono na intu gutworo kinga obugima tomenyerete kira rituko nabo bogendete gotoroseri bagariria ase obugima boria bogochigocha kona inchente gotebanga guikaranzeta arigani obugima bwa somonene ekero na intwe tokurwa sobugimo bo turwa sobugimo tore no gosemeria tiangire ribageria sogo sabaiga kolere egere program inyare kogenderera tata nakubakire nakoiro bone na singencho yeri tukeri Nyasaye nigo tuachira singencho umwana unyare kobo kurara urura sobugimo bo igo monene tigo tuachire intwe abature moyo bono igo toko bakirori inga ubugima tore na borobwo bunaje gwatebire no na segitabu kya jubweri 10 nyogo tebanga mwanya bantunde bwensi buru no mukungwa matukaye ni garamake igo tugwita bwangu Nyasaye nabo yare ko babiyana inturero gatura ekera amarandia nabo igo kera ringana Nyasaye rigo kwanwa iga igari torosie egere na intu tumanye ngobugima tomenyerete bwakera rituko igo bagendete ko toroseria ribaga
rio obugima bori bogocha Nyasaye totokonye kero togendete mbuya mono ase eng'encho ya kera emeroberi bono egendete twagetigira ase amaboko ago tiga ogwancha kwao okoreke na ase onsi ngoetera ase erieta ria Yesu Kristo twasabire na kwegena amen mbuya mono ase ribaga mbuya mono oyo minto senkwane ikwarure engiya bono ntagete kogenda ense emende eina ende ndagenda speed ere igoro igerete impase kori chinsa chia pastor ekera tagete korandi abasani bagocha omochi ogwe Wilfred Ratemo Onyambu abasani nyomoro omochi motena mwako ebicha abasani ba Wilfred Ratemo Onyambu bache batene na usomongi na Mary abasani na teba biyamano mwaetira matemo okay bono igonta gete mwaetira matemo ndoche mumaete onta gete chianti cho mwana Ethan mutenega chianti aunts wo mwana Ethan mwemanyeti tinda iko chianti narangeri chioka yendenda inakora kitaka chinsi ni sana nge pastor liba cameraman okabaga iga ongakere chianti echiga ebicha aba nabo chianti cho mwana Pramuel ntagete ba kwebicha baira na bekaranse nekera mogokora kwa ishara na umonde mwakoti ndangerie timu ende biamono karansa chianko cho mwana Pramuel chianko cho mwana Pramuel na ino bekera inia mwema eti chiango cho mwana Pramuel mwacha bwango karibu sana na bwa boka badega kaya bande baenda Xavier kaya bande bade mwacha bwango mnachificha bwana kwa nini akwe bicha aye bake biamano akorora na watu cha kwira neke gusito cha iko bondi sana okay wano kwira nande se timu ende walibacha korusabo omongi na Mary Ratemo moro abageni bali bacha korusabo Mary tena gocha biamono karibu cameraman okay asante biamono bono iwangocha okay abairi bechi nyomba isato abairi bechi nyomba isato abone keroncha kerete nyomba ya Wilfred Ratemo Onyambu
Wilfred Latemo Nyambu abayiri baye bari bakira Wilfred Latemo Nyambu enyomba ya Wilfred Latemo Nyambu nyobaro abawote nagocha okay igo moigwete sindoji igo ntobwata abantu barega abuchikorera nchiro chiango nchirabu chisemo chonsi nchireka timabu timaito senje nakebeka bobe mbaro nasukire naikire womongina maremo nyonge asemo yakachetiale ne timu yabo no muyo minto ayo minto Daudi igona na ikire moina wenyombe iyo bali bakira enyomba yabo cheti osera temo abayiri Angirete kwa kurangalia abayiri ba chinyomba chonsi chicho pasoe na chicho kurangikira nyomba pasta chinsa kama yaraje buyamono tigatoke beke bono raisiga abayiri bechi nyomba cyo mugaka maremo Nyambu tenena mwezi kwa bike chinyomba chionse cho family yo mugaka Nyambu maremo abayiri bali bose chinyomba chionse tenena gocha na hiyo jinsi ja pasta kamoranje tenena gocha nali bako barora abayiri bali bakira pasta oyo minto Daudi Latemo cheti na bande mura bali bechi nyombe chiri chine ngai mwagenda akina David ngai mure Musa ngai mure Ebani sinincho mo torento yomo pasta to na dire chinsi cha pasta kamoranje tenena inugaiga Njumwa kwe becha naba Mbuyamano Chanda sichikoro chendo mawegede sae cheboigo asana baya tatandere no mogenyo moge onyetibo angana watedia ogenda de omarusele ase urinde cheni chichendaine ogenda de omarusele ase urinde cheni chichendaine Timoi chanda sichikoro chendo mawegede sae cheboigo asana baya tatandere no mogenyo moge onyetibo angana watedia
cheni chichinaine Ugenda nebu warusenya ase Uhindi cheni chichinaine Imorira muna abatana wasimbiyo Wangoina yesere na chiche Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Timorira muna abatana wasimbiyo Wangoina yesere na chiche Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Okuboka kwa Yesu Murasembera watogosemera Ambaina botare Ataliguru itatotimoke Ambaina botare Ataliguru itatotimoke Okuboka kwa Yesu Murasembera watogosemera Ambaina botare Ataliguru itatotimoke Ambaina botare Ataliguru itatotimoke Timorira muna abatana wasimbeyo Wangoina yesere na chiche Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Timorira muna abatana wasimbeyo Wangoina yesere na chiche Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Timorira muna abatana wasimbeyo Wangoina yesere na chiche Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Timorira muna abatana wasimbeyo Wangoina yesere na chiche Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Ato tienye itwe amaya Tomenye kare na kare Sasa imefika wakati tunapisha kanisa, lakini kabla hayo tunataka kushukuru all the choirs matera ateri rwamaya abana ndaite kurachakira nga ebatete ninangasi mwalenge puna muleigo ebate choir ne kanisa ngi matene nango choir ne kanisa ngima bali barwe bate. That is good. Can you wave to the congregation? Biamano. And the matera gotera konde kero pastor kukura kurandia. Moko nyara na umure yoro gotera nkuri mwatera kugo kumira kini nkuru kwa mwabo konde mubwate kubwekaine. Menyinkwa SDA Church. Tenenango mwensi mwakolire mireme miya amana balisi bali barenga ne kanisengima. Thank you so much. And can we wave to Menyinkwa? Biamono sana, biamono. Ikanisa yage kom baliba nyora libaga wika. Tenenango Chief Fellowship Jones, Adventist Men Choir, women ministries, all the leaders. Can you also wave to the congregation? Biamono. Wana balisi bonspi koriki kanisa ekiga nechintara angelia nchwango abalisia bale bakiraiga njumutwaini bucya ino neta keira abona naino all elders abalisi bonsi nchubona nchu kabisa abalisi bonsi
chigo chaiga mutenene buya balisi korwa chikanisa echi asogo chagotenena nenkeye y'omulisi Wilfred ratema mano mongina Mary n'abana baye asokurara ko mucyo korokoyo balisi abamu bamanyete abananchi nimba mayete kero yo masa marieta lakini asenge nchi chinsa tatagetonye balisia mwakorire buya nera neremere mutwa irugokora na nyasaba seseni asokonyora libageri na gocha gutenna nenkeye na gosaba na imwakorire litanga nikorwagu maega. Can you wave to the congregation? Abalisia bayambia mona sana bono omo pastor gukwana naintwe igakorokwa Pastor Raban Ototo nero mo district pastor ase district ya Gekom district igerenga lakini rero njachika na chanwe kaba yeme koroku west ne yende kaba east wana as pastor tenenere tatenete kanise koroku etangi agatenenere kanise koroku Nyakori agatenenere kanise koroku Mwembe na ndagatenenere kanisa ya Gekom tole no mogoko mu pastor na araiga kuru South Kenya Conference bali baruisiko lietali anenkoro kwelkana Onyando na nabatebikale oyo mobwa balisi be kanisa ya Gekom ando mulisi omutangani ono bali babege tubale ngigesti kwaya na ubakoro kwa Adventist men bekango gatera kulia elimbo oli mulisi mo India korogo saba tolete pastor ogo chigokora na family neretwe nero senetatigera anye ke usine ke songo kia muchanda the uncles and the aunts egibinde imbire bikongusana mutalendeti asitogo chirakini senator, you have done so well wakolire buya sana ndoko muhakira nere ngambu yamana otogendiri buya you have done it so well bekabano bwango abana buba kanisa ya Gekom ya cholete bale go press this community and this family as libageri the ebate bina pastor go chigokora igatara saba you also bring that presentation. Oh
Tigato saba so kwali ni pastor. Homo chenu omuya tata Nyasaye. Biyamona ane biyamona singincheli bageli ya wataire. Waturaire buya kere twacha tomo igoyo goika twikirensa ya bene to konyora ringana liao. Eliro bale mo banene gocha sinke yo machenu. Kere pastor ochigotena twasabira machenu omotumie bunora rorere buya. Ringana liao litokune twensi lotsuskianga na sole. Kobwa monolire tobale mu asinke igo machenu. Naandelire togo semelinga baada ya makweli bogimamboro. Bwana twasabira machenu okole muno bwanjete gwetera serie tali ya Yesu Kristo era mubali ito. Amen. Karibu pastor. Abanchu abanyamwando ba Nyasaye na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. God is good and all of the time. Nyasaye no muya ama tukonsi paka lero Nyasaye no muya. Bwana asifiwe. Obomenyo bwomorembe batori wabatimoke onye na bwatechi nkoiruru kanare ingiruru kentimoke omoyone kira igo omonene kunda kole narogonchorering eyogotimoka. Hallelujah. Obomenyo bw'omulembe mburo. Obomenyo bw'omulembe mburo. Nabu buli omulisi atangasa mambia oteba Timoi chana asegentoki. Mumwegene Nyasaye na inche monyegene. Yesu agoteba nachire kubaroseria si. Kunda agende ninkore gentoki. Ninyirane elinde imbarosie. Elia sendenche na inuma gentuki mobeo igokorera ugotokorera no kwegeka kerenaki egeke omorisira temo omongina Mary ne familia ino mwenzi mole migwaso omonene nonyo mwana Pramwell orarire bado Yesu moya akorete ki ekwaye ya monja tera yate bango koboka kwa Yesu watoiro basemeri. Haleluya. Yesu moyare tari asaba akorere gentuki asaba akure. Ntagete gosoma ifungo bibiri lakini ntarasoma igo ntagete gotebango makweli no mubisa bw'abantu barenga bonsi amakweli no mubisa bw'abantu bonsi buna toyiga twensi pi igo turi no mubisa yomo okurukunaki amakweli igaro mubisa bw'abantu abataka abantu abanda abangaini n'abariri abali n'ekibesa n'abatali na gentoki n'ekibesa amakweli n'omubisa okoira abake oira abanene ekegusike gotebuka genyumba mbakora gentoki mbaijura Tata Nyasaye bwoko nene isomo nene ito Yesu tukwanere lingana lyokole miase nkeyo bagacha soburo sobokongu onyani intu twensi tuachira agotoko togenda no gosemeria siritira Yesu Kristo yoro motole ito. Taita nsome kitabu kia Umurandi 3 ikifunge ekemo na ninsome kitabu kia Ayubu 14 ifungo 5. Kitabu kia Umurandi 3 ikifunge ekemo na 2 ndagitoyo nyorira nsomere. Rugende yonsi okonyora. Na kibuku yagateba. To everything there is a season. To time and to every purpose under heaven. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to pluck. Up to which was planted. Yomana nasa seniringa naliaye. Nakibuku yateba. Aiganse ye lioba.
Aiganse yerioba. Aiganse yerioba. Kerege entonkere naki. Ne kerokia ye. Aiganse yerioba. Kerege ento. Inkere ne kerokia ye. Omana watebe ifungo ya kabere. Engaki yoko iborunero. Ne yogo kunekorateki. Nero. Engaki yogo sime kanero. Ne yoko gesane korateki. Buna Pramwell atwarete engaki yoko iborwa. Na endo atwarire yogo koragentoki. Ekiagera iganse yerioba. Kerege entonkere na kereki. Ntwegenete boigo. Aiganse yerioba kerege entonkere nengaki yaye. Lakini bagusi mbali wanja. Abagusipa kasende mbali okoragentoki. Nakia karo mogusi. Agara bange namukuru mwana kiri nikina kimokara. Abange nabone mompi mete. Imoma etigente. Agara bange nabakuru mwana kiri nikibanga ngakora. Eke moga mogi. Echumbi. Eyange mbaliri. Evesti maunchurane. Naende kereki. Igobono waka kwa astuire saitani. Amabuta ye simba. Amabuta ye nguruwe. Yani okokora umwana wabe nguruwe kabisa. Iwa. Nikiyokara mwanya bantano kore bintebi. Na singe nchata manyeti. Inga iganse yerioba. Kerege entonkere naki. Kerege entonkere nechinga kichiaye. Mwanya bantu tamanyeti. Inga kiyoko ibonero. Ne yogo kunekorateki. Nero. Obo ngaini obo nabutotagete. Asiri tukori arero. Inga tokorua. Tomanya kerege entonkere nga kichiaye. Omwana Pramwell agatware nga kiyoko iborwa. Nando tware nga kiyagentoki. Tari asenge ncha korire bibe. Aiganse yerioba. Kerege entonkere nga kiyaye. Tari mamu mwabogosa. Tari nyina korogosa. Tari abaregitari bagosete. Aiganse yerioba. Kerege entonkere nga kiyaye. Nga kiyoko iboru nero. Ne yogo kunekorateki. Igo igwete chumbi yaone bwate ngenjo. Amaguta yenguruwe na bwate ngenjo. Kubeka kebesti maunchole rende. Oyo kerosi tete na bate teke abe kumaunchole. Ingoche te kubeka keteba kibe kumaunchole. Ase ngenjo twibete ingansi yerioba kerege entonkere na kereki. Digana badena bagusi. Ngonyara mura bakaka babe kerete emori gechanga igoti. Aseki. Ya ege changa ndiria pime tu kabiri yokori kebera. Na babuli. Inya gitari kige changa ya pime tu kabiri gentu. Lakini mwanya karachi mwali chiko kuchibe gerege changa keri. Nkirere chitabwenera. Aiganse yerioba kerege entonkere naki. Enga kiyo koibo unero ne yogo kuneka deki. Aya nande kende nkire naro. Keromo ko yamara bonna kimongara. Ogo kune kasiki. Eke kusiki ogo kune kanga iki arwete. Nkoma na mole wasaninje mogatebi. Eke kusiki ogo kune kanga iki arwete. Enga kiyo gosime kanero ne yogo kesane kodaki. Eke rogo pu ogo mmeka yonki ogo tangaza. Aka Nyasaye getenga korateki. Mwanya kora abantu basungete ebisiche bibaliri mugondo. Basimegete ebisiche bibaliri. Amauga. Aseki. Ingoba tebi ngaya ya una mayale. Aiganse yerioba kerege entonkere na kereki. Enga kiyo koibo unero ne yogo kunekorateki. Nero. Enga kiyo koiboru nero ne yogo kunero enga kiyo sekanero ne yogo rera ne koreteki nero aiganse je rioba kerege ntenga kiyaye
aiganse yelioba umwana primary gara alire kiagere ngaki yaje yogo kuyakora tegentoki yaigete na tebe tio mongina meri igoro umwana agakwirite nyagitari engiya asaba rwire bakuminyoki gugochia emine tinga abanyagitari mbakora tegentoki moigwe tomago mabwa y'abanyagitari no lenge oyini ngo gwita amago mabwa abanyagitari no lenge bosongo moigwe tamario ga herire lakini omwana agakwa asama goko y'abantu kiaba y'abanyagitari asenyagitari engiya asaba nyagitari bakora tegentoki ekiagere ngaki yaya yakora tegentoki yaigete buna tobwate engaki yoko iborwa na ende tobwate engaki yagentoki yogo kwa ine nyasaye gare nyasaye asengaki yoko iborwa tako ba nyasaye asengaki yogo kwa yaya bunarenge igoro na barere oro na mambira bakora tegentoki na bare igonga asekere gento ke gokoreka ekirenga kya nyasaye ngekora tegentoki. God has a purpose for everything that happens under the sun. Asekende gyosi kyako bansinye elioba eganga ya nyasaye na ekora tegentoki nereo mongina meli nande beti buno mwana primary yakororekero mongina meli ikira atachia rusirie bikoroto omwana ominyokoreta slippers baba kora gentoki beka ogenda ase ng'ombe arole bune ng'ombe kolisi buya amangana ari kububukia magombo lakini tigato inyore ngaki aiganse ye lioba kirege ntongire nengaki yango yaye kirege ntongire ngaki yaye yabona kuichana no bogimono yabona kuichana no bogimobo onya kwamenyiro bogimobo botaka Yesu kare moya atara irana na bona yebu ego chenjia serietele ya Yesu ekiara kirege ntongire naki kirege ntongire ngaki yaye nayo nya kwamenyira asomo sene nganya koru asomo sene kiara kerege ndongere naki ninga kichiaye andumbara konyara baro mosene yani mubiru mugimaro mosene bwika nonya buna tuacha aga ulikira magazeti andumbara konyara likita magazeti ama mangi ulikira magazeti gakwanda kuchia kutari kubutura mangana abandi nabwo abagutumune chipikipiki Ekera gako gamba na rekera pikipiki wacha takora ngento tayuroji ai ganse ye lioba kerege ndokera na kereki ekere kintu kyo kanta ke toire rero enga kiyogo kunero nenga kiyogo iboro ne koreteki enga kiyogo sakanero nenga kiyogo rane koreteki nereo na kiyako ero mwana ya tutigira se miakemeke ekiagera lirie ibyo byaje tasense okoragera uko gaso ase mwanya bantu bona makweli gako iromoke aira no yore naki oyiro monene makweli tali gochora kifo ni adui anayetuachanisha bila kupenda kifo ni adui bone familia ye yona aliko soranga bale migwa somo na asili tali ya Yesu vamanyanga ki aiganse ye lioba kirege ntonkire nengaki yaye engaki yoko iboru nero nengaki yoko kunekora tegentoki bone kiagarere igo ndara some kitabu kia Ayubu Daudi gabo tabase kitabu kia Zaburi 90 efungo bya ye 12 ngaki ukwego teba Zaburi 90 merongo kianda na fungu lake ni la 12 Biblia inasemaje Iga Daudi yago saba inga monene tuaro kerelie tomanye kubara obwange bwobogima bwaito Erinde chinkora chaito chichoru no bongaini haleluya ngomonene nkonye imanya ko baro obwenge bwagentoki bwa matukane ekiagere ngaki yoko iboru nero na yogo kunegoteki nero omonene nkonye imanya ko baro obwenge bwa matuko yobogima bwane erinde nkoro yane echoru na gentoki no bongaini igabanta abangaini mbali bamanyete ngaki yoko iboru nero ne yogo kunegoteki nero abantu abaliri mbali batamanyete ngaki yoko iboru nero ne yogo kunero barabuye baroche nsegere Rwanda Burundi buna yarenge korona bekorete gentoki nabira abantu batari gukora nonye nabo cyoro kuya umurani nakwana ko rwari nk'abantu bamatukuye mu helio abaenenu abatindi batari gukandi gubayiwe abanywa marwa abantu bacayita abande
Lero omonto agotebi nkogwa akande korabogera iwa omonto agotebi nkogwa akande korakora gentoki korabogera tikagoteba ng'ang'ake akogwaka agende eseria amatuko abere naende akore gentoki naende airane aya gotindekire teona gwetonera abantu ng'ang'ake aya gokoigwa ng'ankogwa akande onye kore n'amagoro engakinera abang'ina bakaenenire bagoteba ng'ankuna omong'ina otebire ang'a rero tata togotenena rero gwakwa otindeku omonto agende seria airane naende anywa moyonde obe mwaitabire iga eki giakorire gentoki kiaerire omoni nenkonye dauti ogosaba okaba ogosaba kwao okaba ogosaba kwane ing'o omoni nenkonye imanye kobara obweng'e bw'obogima bwane erinde enkoro yane ichoru na gentoki eichoru n'obong'aini obong'aini obo nabo totagete nabora bugo bogotoka ase Yesu Kristo omwana wa Nyasaye oyo twanjete ense etarabekwa oboroso akarwa obogima bwaye igoro ase omosaraba Bibilia egoteba naki Nyasaye yanchete gentoki goika agakora ki erinde monto onde bwensi oramwegene tasira anyora obogima bwariririe igoyo bwanchire Yesu ochorire obogima bwariririe oyo bwangire Yesu ochorire amakweri ariririe akare na kare timanyete aye kiwachorire ase omogaso bwerituko ria rero ekero tokorera omwana omoke what hurts me most ngotema nde kweremi sana lakini ekero omwana akure igo nkoba affected mono nkobori nase ki omwana agukwa n'abantu baroba miaka 110 barwarete batemanyete batigara moyo omwana omoke okora gentoki okwa nacha koinyora egetabu kia Ayubu 14 ifungo byaye 5 nakio kwegoteba mwana wantu oyo ibwire n'omukungu amatuka aya n'amake n'emechando yaye nakiere n'emenge efungo 5 seeing these days are determined amatuka omubara bwanyu matuka aya kwayo chikire n'emetienyi yaye igara monaye nakwa mubikire chimbebe atanyare bakora gentoki atanyare goetania mwanya abantu koiburu n'omukungu amatuka aye n'amake n'emechando yaye nakere Bibilia yateba amatuka aye emetienyi n'echichuma n'emiaka kwa mubikire chimbebe atakore gentoki atanyare goetania omwana Pramuel amatuka aya n'emetienyi yaye emiaka yaye n'echinsa chiaye igabekere tuchimbebe atari konyara gokora gentoki goetania ikera amatuka aya ikire ndate goteba buno musomba bwa manene buna tiga Pramuel atimoke agwasa abakure goikekero Yesu agocheria akarenga elia kabere oyo gocha kunachere ense kina abakure n'abare naki n'abari moyo nero omanyire asa mubekire lakini abatwensi tuachira asenge nchugotena ne familia ye Nyasaye tokonye kiro yome enkoro yaye ichoru n'obong'aini erinde tonachekina giokobokiwa wa kare na kare ekero Yesu akoira neria kabere igoro asamare ekiara bwanja Yesu erengo korare gentoki gocha na Biblia goteba kere lisonga likore gentoki paka bari bamoite temba morore ngochare bari bangete bonsi mbamorore kerago kora gentoki keragocha Biblia goteba tutakuwa makundi mawili kundi moja litatoroka na kusema milima na maponde tuangukie tusione utukufu wake lakini lile kundi lililomsubiri litasema hakika huyu ndiye Bwana wetu tuliyekuwa tunafanya nini tunamsubiri amekuja kutuokoa hebu na tufurahi na kufanya nini na kushangilia kiagerere nari nokobwa kuogo tonganyi korua sama kweli akara na kare gutobeka sobo gima bwali lilieli wakara na kare remweliga Pramweliga aralire chitoro imambi yoko boka ne koroteki ngora bolia bangi no mwana aranywero ngolie gotara are no kule omwana oragire no kule oralire no soke kuisi ko kule nganju maro mwana oralire inkyo gokora egasi okogenda no genda ale mano aseki
na bara bogeta gende yonsi tutoro chiko erango korare gentoki umwana agaraire na bonta teko batebina ase safari yo kwanda igoro umwana primary gararire emambi yo kubuka nero asiri etalia Yesu ekaro Yesu akororeka asoba nene naso kubwa abanju baito bararete inga bakora gentoki inga baboke egesiekebe inkeri inga bande mbaboke gochi asobo sira kwariririeri igona ari gosaba abatwensi twachira ko Yesu agocha toboke kobasoka bako kwaye kubolyo asenge nchobo mabwakare na kare asiri etalia Yesu manata ko balenda naenda bakonye kagwanjire familia ya na intu watu wanjire barenga bako tebo mana nase ni familia ya siri etalia Yesu mbuya mana sana ringana lya kabiri umwana kerubo nalega mumaite mwana kerubo bali ba maite bakabage ko mumaite ngino mwana oyo osirete kerubo mwamororo gweta ne gwiriche atari boigo barenga bako musabira maya mwali gwanja Nyasaye mutinya mariga nambe yemo namba ibere kiara nari no kubwawo ko wenya mo gwanja Nyasaye mo gweni gaki baka barogi baitabire baka baibi abantu bonse mwanchire nga Nyasaye akonyo mwana oyo mbale nga banjira asoko boko mbuya mono sana Nyasaye basini asili etalia Yesu ndagete kusaba balisi batenenega asinge nchumo gaso. I think tunaweza kuomba wakiwa hapa naomba familia wote msimame, familia wote msimame mkiwa tu hapa abarandi bali njugocha wale wazee wa kanisa abarandi bali mwalenga naomba muje hapa tuweze mungi na meli tena yajida ikacheka choko saba ili tuweze kuomba kwa ajili yenu Mungu akaweze kuwapa faraja ya kweli. Abalisi bali njugocha abarandi bali mwalenga mwensi njugocha tafadhali abarandi bali bonzi balenga njugocha ili tuweze kuomba pamoja. Mbuya mwana sana mbuya mwana asogocha yako baira kuchia singe nchu mwana oyo ili tuweze kuomba pamoja. Atakubuli mulisio ndiye kiasabe na nche ni nsabe kwa niaba ya familia hii. Tusabe omotongi tata Nyasaye karansta sekero kyo banene tuako bakira sencho moyiga abo mwana primary lietalia oliba kwa sencho lingana lyo musombo pastor etire lingana lyo kole mimono ya twege iri komanyanga matuko ita sense gara make na ndi ya twege iri ogokuno korara no timuka asinga gichinke munyamabera mange kune familia ya kuno mwana primary kuna mama mwabo na babo mwabo na ba mwabo gaibo monene bwemeganda ora talibira likuru asole nayo mole miobe na monene bwemeganda monoko bwato manyi twensinga matuko tomete sense na make tuyaliga to anyo kwa eli akabere bia mono tata bwemeganda asincho muyigo yokolekire nando chikwera byansi obolendi bwao tigo moikoge ndre kole tobole mu bwabe na se familia ye na monoko bwa twensi tuyaligania soburu oti bobocha bwakana kale lietalia oliba kwa sencho kwigiro gosaba weito twasabira siri tareso mutorito. Baba yetu na Mungu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimike duniani yalivyo mbinguni. Tumekuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa sababu ya lile tendo la msalaba ambapo zote tulipokea msamaha wa dhambi na makosa yetu. Na hata hivyo Bwana, tena tumekuja mbele zako tukiwa na wingi wa huzuni na majonzi kwa sababu ya mtoto mdogo Pramuel ambaye amelala katika usingizi wa mauti. Mama yake akiwa mgonjwa, kwa njia ya pekee sana tunamleta mbele zako ili Bwana ukaweze kumsamehe dhambi zake na makosa yake, na lilivyo katika agano la neno lako ukaweze kuponya viungo vya mwili wake kwa utukufu wa jina lako. Elindo manene familia ye etu ale sababu yongo toki na kubakeli etali yao ekiagaro mwana ominto kerubo araimoke korwase wheelchair atare na gutangaza obonene bwao bono tware go sabororere familia ya mabera omonene karo bago kurangerio baigwe
nekero bakoria obosi bwao baonchorere ekero bagosoa nyomba mogoroba nekero bagosoka mambia omonene obe nyasaye obo erinde kera rituko efamilia ye nekenyoreke batigare bakubakana gotogirie tariao murisira tema asare mokonye n'abantu be amate yaye omongina meri orenkana abana baye abo murana abaiseke n'abachokoro omonene nabarabuo ba omorembe n'obotoereru ngagwetania makweri naende ntole n'obogima bono barende korwa sori omobe batangira amabonsi ba omorembe n'obotoereru bakonye gotara asenchira yo gotoreka bagosemeri gwetane tiembera n'amakweri nakugosaba n'okwege nasi Yesu Kristo yoro motore ito. Naomba tuwapungie mkono hivi. Familia tunawatakieni kila heri, mbarikiwe. Waambie mama, mbarikiwe na ufarijike katika Bwana. Thank you so much. Pia mama, ufarijike katika Bwana. Waambie mama Petrus Paul, pia mama baba Paul. Thank you so much. Kwa yeliye batemenyo kango chideka na abutura sengenjo ya ino. Elinde tora ndi amona ino. Tenchu bwangu sana. Haraka kidogo ili mukimaliza toiwa sesene tagu toira. Ebe tutagete kogenda guchiaguga tokoreshere yo mweli. Eba teki bago nya wetara yisha gokora ogotera ori tuabegete vote of thanks na yana bako batayare na inde endongere tweba baswati ba mwabara temo Daudi Musa na abande na baro mbache tia lakini na wana ko basa moche motene ne iga mwa kwebicha ekera baba akori mote na mwa kwebicha yoka moikaranse toenda sande miyamon Mungu alikushika mkono ukaona mafanikio, usimsahau aliye kuwa mshauri wako. Muheshimu Mungu aliyekufikisha hapo, akumbuka ya nyuma atafanikiwa. Kumbuka zamani hukuwa na kitu, uliishi kwa taabu maisha ya dhiki. Mungu alikushika mkono ukaona mafanikio, usimsahau aliye kuwa mshauri wako. Muheshimu Mungu aliyekufikisha hapo, akumbuka ya nyuma atafanikiwa. Maisha haya ni zamu, kupanda kushuka, na wewe kesho yule baadaye ni Mungu anayekumbuka nyuma, ajue alikotoka. Moyo moja fadhila hawezi kumsahau aliyekufikisha hapo ulipo, usimsahau mdau wako. Maisha haya ni zamu, kupanda kushuka, leo wewe kesho yule, baadaye ni Mungu anayekumbuka nyuma, ajue alikotoka. Moyo moja fadhila hawezi kumsahau aliyekufikisha
aliyekufikisha hapo ulipo, usimsahau mdau wako. Maisha ni mlima, kupanda kushuka, ni hekima kuwa na fadhila kwa wadau. Unapofanikiwa maisha, usiwadharau wengine, hasa wale waliokuinua toka chini. Umshukuru Mungu, usimsahau mdau wako, usitende kwa jeuri ukifanikiwa. Maisha ni mlima, kupanda kushuka, ni hekima kuwa na fadhila kwa wadau. Unapofanikiwa maisha, usiwadharau wengine, hasa wale waliokuinua toka chini. Umshukuru Mungu, usimsahau mdau wako, usitende kwa jeuri ukifanikiwa. Maisha haya ni zamu, kupanda kushuka, leo wewe, kesho yule. Mpajaye ni Mungu, anayekumbuka nyuma, ajue alikotoka. Moyo hujaa fadhila, hawezi kumsahau aliyekufikisha hapo ulipo, usimsahau mdau wako. Maisha haya ni zamu, kupanda kushuka, leo wewe, kesho yule. Mpajaye ni Mungu, anayekumbuka nyuma, ajue alikotoka. Moyo hujaa fadhila, hawezi kumsahau aliyekufikisha hapo ulipo, usimsahau mdau wako. Maisha haya ni zamu, kupanda kushuka, leo wewe, kesho yule. Mpajaye ni Mungu, anayekumbuka nyuma, ajue alikotoka. Moyo hujaa fadhila, hawezi kumsahau aliyekufikisha hapo ulipo, usimsahau mdau wako. Madika ni mwega tene nango mbwatira genteke. Ande ntake to tene nalia alirogora se kipande ikyo. Tutagete torwero ngoli na umulisia nere nkobera alegesieri rogoro. Tutagete tokole buna emechi yonsi egokora. Kire mechi na botogo kora iga. Torwero ngoli ya magombo asengi ya mangana ya no ne kiruge ke twikaransa no ne tentiye twakane gusaba tole ekero kolengereria okoruna mabira. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno ya faraja ambayo imekuja kwa njia safi. Imefika wakati sasa tunaenda kutoa kwa ajili ya familia Irongoli. Utusaidie tunapotoa, tutoe kwa upendo. In Jesus name we pray. Ono kwali kumbe kirogotero kugo kubugari yokagwo abagocha liyo ayitena abagocha bakubeka inumura akira buna mura peka ayari rorari yuko muko iga
leta liuke mirimo yane no goteba mbuya mono maguna kwa chakire konyore mieyo onyine chi mibere no ina 50 tobeke liuka. Thank you bekangu magu bachakire buyama na bali rugaralia bankonyera umulisi alia atene nagu ne kwirinde. Thank you, may God bless kiroyo moimoka tu kiri ubwate leta mbuya mono togende bwangulire lindo chembuya ligocha. Thank you so much. Mbuya mono leta ichalishi ile ngobwata leta ande mbali bali gucha baleta no nubwancha nibweka. That is good. Mbuya mono. Thank you. Mbuya mono. May God bless. Yasaba sisini bana banyasaye marafiki kanisa, the community around here. Thank you for the love and the mercy. Mwaorokiria senkeye Mbuya mono sana. Yasaba sisini. Mbuya mono togendere. Thank you so much. Thank you. No ina bali wikiraiga incho. Leta mbuya mono sana. Chigo cha mata no ni tu aba tutararwa turwe gusuka ho cha mata mutige family yoka lakini aba bande ekinekia karabe ka kaye mbuya yaswana igwi Mbuya mono tolete liuka tolete saya leta ngokorwa gumate. Thank you chief Mbuya mono akororire Mbuya mono. May God bless Mbuya mono abantaba ya Mbuya mono leta liuka leta ekirikiroro pastor Mbuya mono. Thank you so much. Thank you so God. Mbuya mono Mwaleta inu naone chenchi intu tubwate. Tuko na chenchi hapa tutawasaidia. Asante sana. Thank you. Amen. Asante sana. Asante. Mbuya mono. Asante sana. Asante sana. Thank you. Mbuya mono. Kwa wale ambao wameomba nambari ya simu, naomba mukawe wasikivu ili muisikie hii. Ni 0722 34 83 77. 0722 34 83 77. Tunajua wengi mko digitali, ndio sababu tukapeana hiyo. Thank you sana. Wala ambao tunatembea na pesa ndani ya mtandao tumepata mahali tunaiweka. Thank you so much. Mbuya mono mudikani ase okora yamaya twakorire nseme iyo abarumi iyo 12 15 na begoteba iga mwewe imiyo igubene goteba goka na bali bakogoka. Amen. Andi yabe kigente kenene rera na bagokoragi ikimwakorire na kinyasaga niti. And may God bless you. Now etimu nere yarangiriwa elindi maji ko era liyo seneta akuri kirigento harangiri ngabaisike bamwabo batinene bakwibikiyu imanya ko irani ya igase family monginango kwanale toleta asole tukuri bone elindi togende ko irani omwana ase mungaiba ngapara bikwarangiri ya seneta basubati bamwabora temo nateba na iwoyo mo taigetia nyagitari ararwarete lakini oli orone inchu chuga mwakwebikiria bali moro kamuranche ni inchu oyina kagerete bare ori gwa kambani aba yarwara tene nagwa kunagia Mbuya mono bakange bikiyo nande murigereri goche ya mate nande yende nera kwa babwatira. Thank you.
ande mbale kwanyoru ko kwatagete mbia muno ikara administration narororo kurese moyo mugambi abona watu atumetoka administration sema yo mugambi no no mutuleti bwense ono mutuleti beke nyoreke nabakorolekana naro otoira mbia mono otoira chinga kichinyoro otebire ngambuya mwagendere asante bono naro uri okay tigo mungina ra kwano kasa I know the family had arranged in a way where your mom moved forth of thanks as a family no mungina ngo kwa na regento tima etio yole go kwa na litanga ni mungina tara kwa na from the family abana bo mugaka ngori yole ko go kwa ne gento mungina kore incho olio family kamuranje mwezi mutenda mwako oh okay incho go chaba no nyaba ebale ni chinguru incho kabisa no a family ngima this is your photo mukango mwensi monyore ebiche yinero nere korolekana sawa bono yaba leta na narea go changora maroserie agu mugendi ngore keruge kyo richipure kimosibete murasu bure keruge kirusie bure kyensema ya mate igo bono giachire mau mau ne ya mate naro rusi orore bure kinere bwatete kurumate okay akina ande mwaye bunga okay sawa sinale ndo chinga ebungira lakini mwaye temere buya balia ba kichibicha bono I think you need to take chibichecho chingia chewa keru angena onye ninyeri muri moiga baso mbia mono mbia mono bina mukirete igo mongina ule gukwana bweka gose did you have and I don't know take gukwana no mongina bweka okay nginje ri morobereti oyo omote no mongina ngori ugo chaka mongina akore ose mwata ko mongina atangane okay sawa nginje yu mongina kwana ba mongina bo ngada kwana oyo no mocho koro no sir umucho koro olia na ndo maitega nyanjete kobwa ole kwesita ntaya aka nyodirali onde ngagaki nago abantu bose biba contribute go jaga go mochoyo bali beka go jango man nago kigo igoro ya una mwa tu support nago kigo una mwa tu support ninche lo onde biyari ninche tuara mangana geteiga iga na ende naro bono igente kenne kero kinda jale goteba umwana ominto mel Daud botore chinyomba inye na ende tuancha ile twese oneta yo ndai nga kongira gosenge kingi ya mano ndo mumro monene ababa oyo de nyomba yakapa ya mano na nchire na goki mo chokoro yaija kitamani awa mento abana na wakena bakwani wa irira byanande
Mbia muno nande mbia muno bairi. Irole. Aba minto. Aba kana banana mwachira senke. Abairi abako. Mama amagomoke. Naba minto kubase family ya mama yetu. Uso ya munyambo. Mbia muno yonsi. Nairo nairinga mbia muno asenge njumwa akolire mirimo emekong. Naro chenga ya gucha nkongera sana. Muga katalenga kunochire sabali. Lakini nenda asenge nju abo mobo. Bwa bana ba minto tuaumerana mukabamo tukasanga mpaka sia ikerega. Kake nko niringa mbia mono na ande mbia mono itabwa chekerengo. Na tugendera igo. Abana ba tugendera igo. Ntotiga gaki. Tubwatera na asintu twensi. N'abama tebaminto bato konyere na mbarabu bachira amonaintwe babara amonaintwe bato konyere sana mbuya mono rocho mwana na royo na rosire twe omwana yakurukura ndamta kirbo tusabira ngo gake omwana no mwana utarenge kerema mwana igarwara kuruta agete fomtiri igarwara gatikabira ubwa garwara kabekerema onyoriro mwana oyo rengo mukonya nero kokonya kero kutayo nyomba nero komwa mache nero komadaro ya macho mwa lakini bwana iga ando irani teshiro gake musabere nani moto sabere mune family mbu ya mono timbu atia mange na saba senikira yo meka moko na chinka chaino na intu moto sabere gake nke tu aro mulembe mbu ya mono na ndambu ya mono Kwa hivyo wakati huu karaba maikirende. Kwa hivyo wakati kama huu tunashukuru Mungu amekuwa mwaminifu kwetu tangu tuanze mpaka siku hii ya leo. Siku hii ya leo tumeitarajia sana, lakini Mungu amekuwa mwaminifu akapatia watu wake nafasi, hasa kama kanisa ambaye ndugu yetu Wilfred anasiriki. Kwa hivyo tunasema asante. Napoomba hombi hili ni kutoa tu shukrani kwa Mungu wetu kwa yale ambayo ametutendea siku hii leo. Baba yangu mfalme mwenye mamlaka, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo Bwana. Umekuwa Mungu mwema mwaminifu wa ajabu Baba mfalme kwetu. Uliangalia yale ambayo aliyetendeka hata kabla ya hii. Baba ukaona ni vema utuhurumie ili yaende sawa kulingana na vile ambavyo tulikuomba. Umetenda ishara mfalme. Tukiombea ndugu wetu ambaye ni Wilfred Ratemu, Bwana tunamkabidhi mikononi mwako. Mungu wetu vile ambavyo alisema yeye anasiti tu kutuombea na sisi tunamuombea. Mungu wetu onekana Baba ukamlinda akiwa mahali pale na pamoja na yule mtoto na watoto wengine Bwana. Mfalme wa wafalme ambao hawakuweza kufika wote tunawakabidhi kwako kwa sababu wewe ni Mungu. Sherehe ya mtoto huyu ambaye imefanyika ambaye ni mtoto Samuel Ethan Bwana Machezi, tunaamini mfalme ni mtoto mdogo na unajua Baba kulingana na vile ambavyo mtumishi wake ameupiri ya kwamba kila kitu kiko na wakati wake. Tunakuamini Yesu ya kwamba hawezi ukaacha hii familia, upate kutuonekania kila mmoja. Sasa mama ambaye amelia sana mfalme kwa yote ambaye yametendeka, lakini najua ya kwamba kupitia kwa neno lako na maombi ambayo yamefanya Yesu, kila mmoja atatulia na tukimaliza Baba, kila mmoja akirudi mahali ambapo anakaa, mahali anafanya kazi, Yesu ukawalinde wote na mkono wako ukaonekana. Tunakataa nguvu zote za kimapepo ikapate kushindwa. Yesu mfalme mwaminifu, chukua nafasi yako utawale. Nekania mama mtoto Bwana Machezi mfalme, naona vile ambavyo alivyo Yesu. Tunaamini Bwana utazidi kuonekana na kila jambo Baba litakuwa sawa, kwa sababu Bwana watumishi wako wamesimama hapa katika kiwanja hiki Baba. Matibabu haya Bwana Machezi ambaye yameinuliwa siku ya leo hapa ni kwa ajili ya huyu mtoto, ili watu wote ambao wanaishi, watu wote wasikie neno kutoka kwako Bwana. Tunaamini mfalme utazidi kuonekana, hata yule ambaye alikuwa amefikiria sana Bwana tunaamini amekuwa sawa. Uinuliwe Baba, upewe sifa. Asante Bwana Machezi kwa ajili ya familia, na ili tumefanya hombi hili Bwana,
tukiamini ya kwamba umepokea maombi yetu katika jina la Yesu tumeomba na atakuamini. Amen. God bless you so much. The committee of the village. Committee here kenoro. Juwango jisa njito noro. Mwana kumara chigorongo timba katowe chi abakamaranje. Abera ngesabu. Abaigara ko wa na ubarenge babatemera bari. Yo mana Brahman. Ikamati enero yarenga iga yari kwaliganya amanganaye. Kenabo mwa kwebicha. Tiganya mo secretary kwa nalinganiri moryoka tokorera. Abanya sana bakoni mbyamule. Eye kurunga bonyamasijo welfare asebwata abantu 528 within a very short time abantu 349 bakarespond bakarue mia tukaika 34,900 tuwatume kile 33,000 balance igere 1,900 ejina jingo salenda kujiga cheme jiganchi akanire welfare ne akanite ebirogo bimbi akanire ejinyo ndeta bangaire nande ngajiga ndende jirende jiga ndese jibwenete asama lieta cheme sigwaronyayo aka mwanaume kamili menye ngungurara. Thank you so much. Mwanaume kamili onere secretary yetu yekinyo na wako chingera limbeka chimbekera iga wao pasa na wanali kwa sina maatare make ikanisa bantu bakeiga bagende naye iga mukore meroberi na pastor Karari totene nango twensi totene asogokora na tuabolirie omonto imwe na ume kamili na mogokeire okolire hesabu ingia na endale open na ende na akurara menyinkwa transparency iyo nero yale ko bakano ni chikanisa ikwakolire gente kiya na agokire ono pastor ngo chiare go saba kerago saba the space is so small mataria e family yo kaiga na ekwayeri enyengira nyagoterekera tokuirania omubere gwekinse Nyasaye itabakonye na ndaba seseni ya sibionsi biyamana sons pastor now tukolere omanene tata Nyasaye twakwira na irimbu yamana asobware gwatoretira se program yo mwana Pramuel oyo rali rasitora kya makweli ona mienkeyo na kubatinya mariga obaho gosemeri gwetane tiembera kiro yo mekera korwa ekaro chinga kichigoika otoira sama birao ne karo tora umera ne chinga kichinde totogirie taliao ogiterenkeye na maraika ao obatange korwa sama bonsi igotu asabira seretera so Kristo yoro motorio ito. Amen. Thank you so much. Bali batokonya basaye balia bagaka balia oleto mwana korwago togenda lyoka Ogo gima boro bange Ogo etabu narimi Mambia maboro babaelide Gaki Mambia maboro babaelide Gaki Ogo gima boro bange Ogo etabu narimi Mambia maboro babaelide Gaki Mambia maboro babaelide Gaki
nabalere nabalere abana bane nabalere nabalere basayirane nabalere nabalere nakulukya amagombo amagombo tiga tiga kolera tata na manyete kora kora amaya mamyanurare tiga tiga kolera tata na manyete kora kora amaya mamyanurare nabalere nabalere abana bane nabalere nabalere basayirane nabalere nabalere nakulukya amagombo amagombo tiga tiga kolera tata na manyete kora kora amaya mamyanurare tiga tiga kolera tata na manyete kora kora amaya mamyanurare Asombo suto monene balere bakweunda apana mangana maya kurende injake tingo ya iwanonya balere bakweunda apana mangana maya kurende injake tingo ya iwanonya uwe nabalere nabalere abana bane nabalere nabalere basayirane nabalere nabalere nakulukya amagombo amagombo tiga tiga kolera tata na manyete kora kora amaya mamyanurare tiga tiga kolera tata na manyete kora kora amaya mamyanurare nabalere nabalere abana bane nabalere nabalere basayirane nabalere nabalere nakulukya amagombo amagombo tiga tiga kolera tata na manyete kora kora amaya mamyanurare tiga tiga kolera tata na manyete kora kora amaya mamyanurare nabalere nabalere
basairane nabarere nabarere amagombo amagombo tiga tiga kolera tata na manyete kora kora amaya mambia norare tiga tiga kolera tata na manyete kora kora amaya mambia norare Chanda kerali tukone bikuro makweri ngayayo kamenyete I am a query I am a query I am a query I am a query makweri nakiwa tonyara makweri nakiwa tochanda kerali tukone bikuro makweri ngayayo kamenyete Pore tata, pore baba tiga korera remerera wangoiga esongo chare ebitureri nabibuge bare bakwete baramegenwa nababoke kumurotota pore tata, pore baba tiga korera remerera wangoiga esongo chare ebitureri nabibuye barabakwete barabegenwa nababoke kumurotota I am a query, I am a query, I am a query, I am a query. Torabuna banto bagokwa, emeche yati aire bosa, ababora kabatakanua, tintakana tiati hara. I am a query. I am a query, I am a query, I am a query. Torabuna banto bagokwa, emeche yati aire bosa, ababora kabatakanua, tintakana tiati hara. Pore tata, pore baba tiga korera remerera wangoiga esongo chare ebitureri nabibuge barabakwete baramegenwa nababoke kumurotota pore tata pore baba tiga korera remerera wangoiga esongo chare ebitureri nabibuge barabakwete barabegenwa nababoke
kumorotota. I am a query, I am a query, I am a query, I am a query. Torabuna bantu bakorera, basirira abantu babo, bakwe umyana mbagombo, amarira igabo iteka. I am a query, I am a query, I am a query, I am a query. Torabuna bantu bakorera, basirira abantu babo, bakwe umyana magombo, amarira igabo iteka. Kore tata, kore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chale, ebitureni, nabibuge, barabakwete, barabegenwa, nababoke, kumurotota. Kore tata, kore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chale, ebitureni, nabibuge, barabakwete, barabegenwa, nababoke, kumurotota. Kore tata, kore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chale, ebitureni, nabibuge, barabakwete, barabegenwa, nababoke, kumurotota. Kore tata, kore baba, tiga korera, remerera, wangoiga, esongo chale, ebitureni, nabibuge, barabakwete, barabegenwa, nababoke, kumurotota. From
kweli yenseye indigo sara ere airira baminto abalele nabake etere chitirisa ne chinyumba chobonene tigira babura katinta kanane mechebosa ama kweli yenseye indigo sara ere airira baminto abalele nabake etere chitirisa ne chinyumba chobonene tigira babura katinta kanane mechebosa nakuta nakorera sengencho ya makweli tosabe omonene areme abaminto natobe abegenwa egeturerige kobuga makweli nasiriwe to umerani n'abaminto nakuta nakorera sengencho ya makweli tosabe omonene areme abaminto natobe abegenwa egeturerige kobuga makweli nasiriwe to umerani n'abaminto
bise titorora makweli mebaso kano para nonye igoro yembeo abana bibenseye nabala abataka banaini na machara bamera na asoboina ingai tore bise titorora makweli mebaso kano para nonye igoro yembeo abana bibenseye nabala abataka banaini na machara bamera na asoboina natuta na korera sengenjo ya makweli tosabe omonene arene abaminto natole abegenwa ege turerige kobuga makweli nasiriwe to umerani na baminto natuta na korera sengenjo ya makweli tosabe omonene arene abaminto natole abegenwa ege turerige kobuga makweli nasiriwe to umerani na baminto Minto morenseye nicho asomonene ebyera senseye nigotoraba eti rosyoba matebwao nomonene otarakwa ekero ayorakwe orare ime ase yeso Minto morenseye nicho asomonene ebyera senseye nigotoraba eti rosyoba matebwao nomonene otarakwa ekero ayorakwe orare ime ase yeso natuta na korera sengenjo ya makweli tosabe omonene arene abaminto natole abegenwa ege turerige kobuga makweli nasiriwe to umerani na baminto natuta na korera sengenjo ya makweli tosabe omonene arene abaminto natole abegenwa ege turerige kobuga makweli nasiriwe to umerani na baminto Amakweli na makoro korene
tata otorenie itwabanabao Yesu tata otorenie itwabanabao Amakweri n'amakorokore n'amaganga airire abamitotokorera n'amagombo Yesu tata otorenie itwabanabao Yesu tata otorenie itwabanabao Kira tiga korera etinya mariga aywe Yesu ere namanyete Kira tiga korera Kira tiga korera etinya mariga aywe Yesu ere namanyete Kira tiga korera Amakweri n'amakorokore n'amaganga airire abamitotokorera n'amagombo Yesu tata otorenie itwabanabao Yesu tata otorenie itwabanabao Amakweri n'amakorokore n'amaganga airire abamitotokorera n'amagombo Yesu tata otorenie itwabanabao Yesu tata otorenie itwabanabao Twabaganĩria manya sabase tata nyasaye mbia mono abana baminto bakorire mirimo emekongu yokwagacha enyomba y'omwana primary ikonare kogosora ase erita ria Yesu ng'obaseseni naende obarende botano obarigania ase omwando bwogotoreka gwakare na kare ekero ogocha eria kabere ekero bagokorangeria obaigwe na ekero bakorigia obosi bwao baonchorere ekero bagosoka gokora mirimo ende yonsi ase okwenyorera endagera obae chinguru naende omonene obagokonyora okuya erinde kera rituko batigare bakobakana gotogiria tari ao orende nkeye korwa ase amabonsi igo twasabira ase erita ria Yesu Kristo yoro motore rito asante ubarikiwe twabaganĩria maiti Tukorera mambia Mobaso mogoroba Nigo tukorera mambia Mobaso mogoroba Amakweri atonyarire Ngai turagende twebise Aira abantu baitu atotigage tirianda Omonene Korache igwekerero Nigo tukorera mambia Mobaso mogoroba Nigo tukorera mambia Mobaso mogoroba Amakweri atonyarire Ngai turagende twebise Aira abantu baitu atotigage tirianda Omonene Korache igwekerero Maboko kiora beritukerio Kero tora umera negoro Takanda banyora baibori Sema beria yokobo kiwa